Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима. «Ана тилим, анамы тили» деб аталгъан бериуню башлайбыз. Миллет тиллени дерслерин сайлаб окъургъа амал берилген кюнден башлагъанбыз ана тилибизни тас этиб баргъаныбызны юсюнден радио бла къуугъун этиб. Бусагъатдагъы болумгъа джетебиз деб къоркъуу этейик. Къоркъгъанынга тюбегин дегенлей, кесибизни республиканы ичинде, къуру къарачайлыла джашагъан эллеринде гитче сабийлени арасында ана тиллерин билгенледен эсе билмегенле кёб болгъандыла. Ол джарсыуну юсюнден айтылыр керекли къалмайды. Не келсин, джарсыб сёлешгенлени асламысы алайсыз да тил бла кюрешгенлелле, сёз бла ишлегенлелле. Бири-бирибизге тыкъсыб тургъандан не хайыр? Хар айтханыбыз ана тиллерин бырнак этген аталаны, аналаны, дерслерин учхара берген устазланы, ана тилни учуз этген къуллукъчуланы къулакъларына энелиб, ангыларына тюйрелиб барса, тилибизге къоркъуу боллукъ болмаз эди. Бусагъатда миллет тиллени сайлаб окъургъа мадар берилгени закон бла, ол бек уллу заран салады тиллеге. Сабийни фахмусу болмаса, не джырлаяллыкъ тюлдю, не сурат салаллыкъ тюлдю, алай а ол дерслеге да барыргъа сюемисе деб сорулмайды да, джокъду да ол дерслеге да джюрюмезге эркинлик. Ана тилни дерслерине джюрюмезге нек болады эркинлик? Окъуймуса деб сорулса, ким айтырыкъды окъуйма деб, сорулгъан элле башха дерсле, джартысы математикагъа, бир джартысы орус тилге, химиягъа, географиягъа джюрюрюк тюл элле. Миллет тиллени дерслерине да сорулмазгъа керекди, джюрюрюнг келемиди деб. Радиода къарачай тилде бериуле кюн сайын болалла, шабакъ кюн бла ыйых кюнден къалгъан. Бериуле къурай, адам бла ушакъ этиб, артда аны эфирге берирге хазырлаб тебресек, ийнаныгъыз, иш кюнюбюзню кёбюсю аны сёлешгенин тазаларгъа кетеди. Айхай, орус сёзлени къоратханлай магъанасы къалыб кетсе уа. Артда кеслерине тынгыласала, таза, ушагъыулу сёлешген кёре эм, дерле да. Аны айтханым, радиода ишлеген журналистлени аркъалары бла ётеди тилибизни тас болуб баргъаныны джарсыуу. Мектеблеге барыб, бир кескин сёлешгенни, бир таб назму айтханны эслесек, алагъа махтау бериб, къууаныб айтабыз радио бла. Ай медет, кесини тилин билгени ючюн бюсюреу этерча болдукъ. Сабийлеге ана тилни билдирмегенде аналада, аталада кёб терслик барды. Сабийлеге къарачайча сорсанг, орусча джууаб берелле. Сора бир кесекден уллула сабийлени ана тилге тюл, сабийле уллуланы айландырыб къоялла орус тилге. Къарасанг, къартла да туудукълары бла орусча сёлеше турурла. Чалдырыб. Бир мисал келтирейим. Бир джолда бир ариу джырлагъан джашчыкъны хапарын айталла, радио бла бир эшитдирсенг деб. Джаш адамны студиягъа чакъырама. Джырлагъаны ариу, сёлешгени уа къарыусуз. Ол джашчыкъ джашагъан элде ана тилни билиуге не тыйгъыч болгъанын билирге излесем, анасы юретмегенин айтды. Юйде хаман орусча сёлешиб тура эди, деди. Биргеме окъугъанлагъа тилегенме да, ангылаялмасам да, къуру ана тилде сёлешиб турурларын излеб. Хайт деб юрениб барама. Таза къарачай тилде сёлешгенлеге кёзюм къарайды, деди, анасына да кёлю къаларакъ. Алайды да, балала ёсселе, бюгюн ана тиллерин эрек этген аналагъа дау салыргъа боллукъла. Ачха тёлеб, сабийни ингилиз тилге джюрютгенден эсе, бошуна кесибизни Аллах берген тилибизге юретсек, ол хайырлы болур. Бусагъатда неден да бек дуния малны салгъанбыз алгъа. Дуния мал кесин сюйдюрген да, сюрдюрген да этеди. Алай а дуния мал дунияда къалады, Аллах берген тилинги сакъларгъа не мадар этдинг деб соруу болгъан сагъатда айтыр сёзюбюз болмай къалмасын. Бусагъатда уллу да, гитче да телефонлада джашайла. Къолуна къашыкъдан, баппудан да алгъа телефонну оюнчакъ этиб тутдургъанда да аналадады терслик. Сабий къуру кёзлерине, ана тилни билиуге заран салмайды. Къатмагъан ангы кёб аман затха юренеди. Гитче затдан, учхара затдан башланады. Абаданыракъ болургъа билирин билиб бошайдыла. 9-10 джыл болгъан сабий джангы илеше башларыкъ затланы тилленнгинчи кёрюб бошаб тургъан сабий, артда компьютер бла, телефон бла дерс этген сагъатда, уллулагъа да заран болмаса, хайыр келтирмезлик затлагъа къарайды. Аманлыкъ, хаулелик, зорлукъ, аманлыкъчыланы кир идеологиялары бары да къол аяздача туура, къатмагъан ангыгъа уллу заран. Барыгъыз да билесиз, кёзюу-кёзюую бла бирер тюрлю оюнланы чыгъаралла. Сабийле ала бла ойнай-ойнай артлары аманнга кетиб, ненча сабий кеси кесинден бошагъанды. Ол оюнланы чыгъаргъан мурдарла, башха сёз табмайма, иш этиб къурайла аллай оюнланы. Аллындан тюз оюн болад, тереннге киргенден кире кетиб, ызына чыгъалмай къалад сабий. Телефон наркоман болад да къалад. Сабийликден сингнген аурууну кетерген къыйын болады. Аны бла къалмай, кеси оюнла къурап тебирейди, аманнга къошулады. Эм учхара оюнларында алыгъыз да бир къарагъыз: окъ-топ атылгъан, шкокла бла бир-бирин къыргъан, телефонну ичи болгъанлыкъгъа, керти къазауатдан башхасы джокъ. Сабийни бишмеген ангысы керти бла ётюрюкню ангылаялмай къалад. Къаты джюрек, дженгил, услу болуп ёсед. Заман тюрленнгенди. Уллу-гитче да бу телефонладан чыкъмайбыз. Ол хакъды. Алай а абаданла аманны, игини айыра эселе, сабийле айыралмайла. Бюгюннгю абадан тёлюле телефонла бла ёсмегенле, ала кечирек юреннгенле. Бек гитчечиклей телефонлагъа юреннген сабийле алкъын ёсюп джамагъатха къошулмагъанла. Планшетледе, телефонлада войнушкала ойнап ёсген сабийлени тамблалары, тап аланы ёсдюргенлени да тамблалары къалай болур деп сагъыш этсек керекбиз. Ата-анагъа джумушакълыкъ къалмаса джюреклеринде, кимни терслерикбиз? Анабызны тылпыуу бла, анабызны къоюн джылыуу бла, анабызны беллауу бла, бешик джыры бла берилген ана тилибиз ёмюрлюкге сакълансын. Къарачай-малкъар тил уллу тюрк тил къауумдады. Тюрк тилли миллетлени саны 300 миллиондан асламды. Ала бары бир-бирин ангылайла. Неда мындан маджалыракъ ангыларыкъ элле, заман тюрлендирген, башха тилледен сёзле къошулгъан болмаса. Тюрк тиллени арасында буруннгу тюрсюнюн таза сакълаялгъан къарачай-малкъар тил болгъанын алимле да чертелле. Турцияны ол сагъатдагъы башчысы Ататюрк Къарачайгъа барып, анда юренигиз таза тюрк тилге деп айтханы да тарихде белгилиди. Не келсин, аллай онглу тилни, аллай уллу тюрк дунияны, тарихибизни сыйын чыгъаралмайбыз. Тил унутулса, миллет тас боллугъун эсгерелмейбиз. Къарачай бла малкъар аз санлы миллетле тюлдюле, уллу тюрк дуниядадыла. Бизни тилибизде миллионла бла адамла сёлешелле деген оюмну таймаздан айтханлай, миллетге сингдиргенлей тургъан адамды Бютеу тюрк ассамблеяны къурамына кирген тюркчю Халкёчланы Хасан. 30 джылгъа джууукъ болады Халкёч улу бютеу тюрк дуния бла байламлылыкъ джюрютгенлей, къарнаш миллетледен хапар айтханлай, тышында да къарачай-малкъарны эсгертгенлей тургъанлы. Биз да радио бла кёзюу-кёзюу бла эшитдиргенлей турабыз Халкёчланы Хасанны айтхан хапарларын, джангылыкъланы. Бу джолда бир чурум болду Хасан хаджини оюмуна тынгыларгъа. Кёп болмай Къарачай шахарда Кулийланы Къайсын атлы культура аралыкъда тилибиз унутулуп баргъанына джарсыгъанладан бёлек адам джыйылып, тилибизни къалай сакълайыкъ деген соруугъа джууап излегенле. Талай джыл да болады, «Ана тюрк», «Орта тюрк» деп ватсапда да къауум къурап, тилибизни сакълайыкъ, юйде таймаздан ана тилде сёлешейик деген иннетни сингдирип кюрешгенле. Ары тыш къралладан да къошулалла ана тилни сакъларгъа излегенле. Бу айны 16-сында уа, баш кюн, кюндюз 2 сагъатда университетде джыйылгъан этерикдиле. Тилибизни сакълар ючюн не этсек тыйыншлы деген соруугъа джууап излерикдиле. Ол джарсыугъа сансыз болмагъан адам ким да барсын. Бусагъатда уа тынгылагъыз къарачай-малкъар тилде, тюрк тилде, джангыз бир орус сёз да къошмай сёлешген адамны, тюркчю Хасанны оюмуна. Тюркчюлюк деген зат мени къаныма къалайдан келип сингенди десенг, Аллах буюрмагъан зат болмайды. Ма алай сейир болама эсиме тюшюп. Мени анам, энди ауушханла да кёп болады, тёрт класс окъугъан эди. Ол тёрт класс окъугъанын да унутхан эди. Меннге не аскерге, не башха джерге къагъыт джазса, бек къыйналып кючден окъуй эдим не джазгъанын. Ма аллай къарангы тюшюрюу, коллективизация деп, бурунлу къыйынлыкъ, Сталин заманында гюнахсызланы мингле бла джер миллетибизден тутхан бир къыйынлыкъ, кёчгюнчюлюк, анда тургъаныбыз, бери къайтып келип, саман этип, башынгдан джангур джаумазча тыгъыр этген, Къобандан челекле бла суу ташып, аны бла кечиннген, ма аллай къыйын заманда джашагъан элле ол тёлю. Мен гитче сабий болуп да, уллу джаш болуп да, анамы биргесине джюрюген заманда, татар тюшюрюу тюбесе, анам рахат татарча сёлешип тебреп къала эди. Ногъай тюшюрюугъа тюбесе, ногъайча сёлешип тебреп къала эди. Къумукъ тюшюрюугъа тюбесе, къумукъча сёлешип тебреп къала эди. Барына да, къайсысына да. Бир джолда азербайджанлыладан адамла болуп, ала бла ма алай тынч сёлешип къалгъанын сейирсиннгенем. Сора соргъан этдим: «Сен быланы тиллерин барын да къайдан билесе?» — дегенде, ма ол къарангы къарт къатын: «Да тилибиз бирди да», — деген эди. Аллах бизни бир уллу миллет этип джаратып турады. Сора бу тил джаны бла алимлени айтханлары барды. Германияны ичинде диалектле бир-бирине Узакълыгъы джууукълугъундан эсе, тюрк тилли андан эсе кёп къатха джууукъдула деп. Дагъыда айтханлары барды. Тюрк тиллеге бир тилни диалектлери дерге тыйыншлыды. Аллай бир джууукъдула бир-бирине деп. Эресейде тюрк миллетле кёп болгъанлыкъгъа, тюркчю деген онгсунулмай тургъанды да, Хасан хаджи. Джер башында эм эски, эм уллу, орусча суперэтносла деп айтылгъанла бардыла. Аланы кими араблыла эсе, кими иран миллетли эсе, кими ингилиз миллетли эсе, кими да славян миллетли эсе, бек эскиле бла бек белгиледен бири тюрк миллетледи. Совет Бирликни заманында тюркчю дегенни, тюркизм дегенни онгсунмагъанларын айтып, Светлана Михайловна Червонная деп профессор Россияны Илмула академиясында, ол бир аламат, бир сейирлик иш джазгъан этген эди. Ол мени ма юйюмде сакъланып турады. «Возвращение пантюркизма» дейди. Ол тиширыугъа битеу миллетибиз бирден уллу бюсюреу этерча эди, ауушханды. Сау болсун, тюзюн айтхан адам ким да болсун. Алай а кеси кетди эсе да, китабы къалгъанды. Совет Бирликни заманында тюркчюлюк дегенни онгсунмай элле дейди да, да юйге джер башында франк тилли миллетле деп бар ушайды да, герман миллетле деп бар ушайды да, славян миллетле деп бир-бирин сюйюп, бир-бирин таныгъан бар ушайды да. Джаппа-джангыз тюрк миллетлеге алай айтхан ол, айыпды, терсди деп. Сюйсек, сюймесек да, дунияда тюрк миллетле бардыла, бек эртдеден бюгюн да джашап туралла, талай къраллары бар деп. Къайтарып айтайым атын ол аламат адамны: Светлана Михайловна Червонная. Тюркизмге реабилитация дерге боллукъду аны айтханына. Бусагъатда тюрлене баргъанлыкъгъа, тюрк тилли миллетле бары да бир тилде сёлешген, джазгъан болурла. Орта тюрк тил, орта тюрк классика деген заманда Микаил Башту Уллу Булгаристан деген къралда 9-чу ёмюрде джашагъанды. Юсуф Баласагуния бюгюннгю Къытайны ичи, алгъаракъда кюн чыкъгъан Тюркистан, 11-чи ёмюрде джашагъанды. Экиси да орта тюрк тилде, бир тилде джазгъанла. Орталары 200 джыл. Юсуф Баласагуния айтхан этеди: «Микаил Башту мени устазымды», — дейди. Арт джыллада Эресей бла Турцияны арасы иги болгъаны тюрк миллетле, аланы тиллери айныугъа себеп болурму? Битеу тюрк миллетледе эм уллу, эм онглу кърал Турция эсе, славян миллетледе да Эресейди. Ёзге Эресей эки уллу миллетден къуралады, славянла бла тюркледен. 11 тюрк автономия барды, Къырымдан Саха якутлагъа дери. Эресей бла тюркню ортасы Ленин бла Ататюркден бери ариу келеди. 1 декабрь 14-чю джыл бизни къралны президенти Путинни джазгъан сёзлерин ма алай къыпты бла кесип алгъанма. Тюрк бла Эресейни ортасы къачан да иги эди, дипломатиябыз, алай а арт заманлада тамам мийикге чыкъды, дейди. Аны айтханыбыз, бизни илгендирип да къойгъандыла, миллетчилик харамды деп. Ма ол затдан да тазаланыргъа керекди. Миллетчиликни терсге санагъан адам орус тилни ангылатма сёзлюгю, Ожегов, Даль, алып къарасын да, миллетчилик деген ол таза зат болгъаны айтылгъан этеди. Энди динибизде да алайды. Миллетин сюйген ол сууапды. Хадисле барды анга. Джуртун сюйген, миллетин сюйген, тилин сюйген, адетин сюйген. Анга динибиз шагъатлыкъ этеди. Ыркъчылыкъ дейле бизни тилде, расизм. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, алай айтханды: «Ыркъчылыкъ этген мени умметимден тюлдю», — дегенди. Къарады деп, къысыкъ кёздю деп, сарыды деп, акъды деп, къызыл териди деп айыргъан гюнахды. Адамны иманына къаралады, адамлыгъына къаралады. Бу тюрк тилли миллетлени къайда къаллай джюрюшлери бар эсе, ары кире эсе, къайда къаллай тюбешиулери бола эсе, алагъа къошулгъанлай тураса. Джер башында хар миллетден биришер адам тюрк лидерлени кенгешине киреди. 10 миллиондан атлагъан миллетлерибиз кёпдю, алхамдулиллах. Аладан да биришер адам, орта саны болгъанладан да биришер адам, эм гитче адам саны бла 1000-ге джетмеген талай джюз адамы болгъанладан да биришер адам тюрк лидерлени кенгешине киреди. Да сыйыгъыз мийикде болсун, мен да ёмюрлюкге бардырлыкъ тюлме, мени ызымдан келликлеге ышанама. Ёзге 30 джыл чакълыны, Къарачайдан келечиликни 30 джыл чакълыны джюрютебиз бу иш башланнганлы беричи. Андан сора джер башында тюрк миллетлени да джаш тёлюсюню тешкилаты барды. Орус тилде БОТМ дейле, Международное объединение тюркской молодёжи. Аны башында, аны тамадасыны башында Акъсакъалланы кенгеши деб барды. Ол хар миллетден бир адам ары киреди да, Акъсакъалланы кенгешинде биз джаш къауумдан биз кимни ашырсакъ, ол барады, кесича киши бармайды ары да. Ма ол джаш къауумнукъу, сёз ючюн айтыргъа, май айны 28, 29, 30-унда Анкарада джыйылгъан элле, быйыл ма бусагъат гагаузлада уллу къурултай джыйыла айланады, Аллах айтса. Андан сора бизде юйелик дейле бизни тилде членство дегеннге. Юйлю деген сёзге да ушаш болад юйелик. Истанбулда, Истанбулну баш мэриясыны биргесинде Тюрк дунияны тинтиу фонд барды, вакъыф. Анда да Къарачайны келечилиги, Гитче Айя София дегенни къатында Ходжа Ахмет Ясави деген вакъыф фонд. Анда да Къарачайны келечилиги. Аны кибик Анкарада Тюрк оджакълары деген культура министерство бла окъуу министерствону ишлерини бирден ушаш, Тюрк оджакълары дегенде, ма аллай талай джерледе келечилик барды миллетибизде. Аланы тышында афрасиячылыкъ деген сёз, орусча евразийство, барыгъыз да эшитгенсиз. Халкълар аралы афрасиячылыкъ, аллай харакет барды. Харакет деген сёз араб тилден алыныб, движение деген магъанада. Международное евразийское движение. Ол да бек аламат идеологияды. Аны 20-чы, 30-чу джыллада акъ эмиграцияда Эресейни эм акъыллы адамлары къачхынчы болгъанларында Трубецкой, Савицкий, Вернадский дегенле къурагъандыла. Ала алай айтхандыла: Эресейни джери бек кёб, адамы джукъа, экономикасы къарыусуз. Эки къумурсха тёбени ортасында турад, бири Къытай, бири Кюнбатхан Европа дегенле. Къалай тюз къарагъан элле, 100 джыл чакълы озгъанында аланы сёзлерини тюзлюгю кёрюндю. Биз, дейди, орусну имперский миллет этиб, къалгъанланы да колониальный миллет деб къарасакъ, ол кёзден биз башыбызны сакълаяллыкъ тюлбюз. Уллу да, гитче да, бютеу миллетле тенглик болсун, алай а ара багъанасы, ёзеги славян-тюрк бирлиги деб, орусча славяно-тюркский союз дегенле. Ма олду ара багъанасы дегендиле. Хасан хаджи, тилибизни кеси миллетибиз унутуп баргъан сагъатда, тышындан онглу алимле тилибизге, миллетибизге да уллу сый бергенлерин айтханлай тураса. Китабынгда да джазгъан эдинг. Аллах болушуп, сакълаялырбызмы бу джукъгъан ауруудан тилибизни? Башха тилде сёлешгенни сайлагъан ауруудан. Ма мен китап чыгъаргъан эдим, «Россия, Евразия, держава этническая» деп. Алайда къошмай, къоратмай бир сёзюн джазгъан этгенме, ол МЕД, Международное евразийское движение деп аты орусча, аны программасындан алып, бир сёз къошмай, бир хариф тюрлендирмей, алай джазылып турады. Киевская Русь деген заманда аны джартысы Европагъа бетин бурама дегенинде ассимиляция бла джутулуп, толусу бла джокъ болдула. Аны бир джартысы Алтын Орданы ичинде болгъанында, Москва бийлик, Московское княжество, ол тюрк миллетлени адамлыгъы бла, гуманизм дейди, сакъланып, бизни ёсдюрюп, миллет этдиле, дейди. Да керти да Алтын Орда дунияда эм онглу, эм уллу, эм бай къралладан бири, экономикасы, хар заты. Московское княжество гитчечик, къарыусузчукъ эди. Мен ол китабымда джазгъан этгенме, ма бюгюннгю орус миллет тюрк, муслиман Алтын Орданы ичинде къраллыкъгъа къошулду, миллетге къошулду, ёсдю. Кийинирге бизден юренди, мекям ишлерге бизден юренди, джазаргъа, окъургъа бизден юренди деп. Анга рецензияны Ростовда Южный федеральный университетде Северо-Кавказский научный центр бергенди. Терс айтылса, ала рецензия берлик тюл эдиле. Аллаху Тагъала ма аллай сый берип, аллай орун берип тургъан джерде, миллетибизни 90%-ы ма билмей эди да, билмей эди, 99%-уму билмейди не миллет болгъаныбызны дерча, бушуу халгъа келип турабыз. Ма алай бла миллетни уятыргъа керекди. Орусну да сюейик, Россияны да сюейик, алай а кесибизни Аллах ким этип джаратханын билип, Аллахха шукур эте билейик деп. Аллахха минг кере шукурла, эм ариу джуртланы бирин да, эм эски, эм бай тиллени бирин да миллетибизге саугъа да, аны бла бирге аманат да этгенине. Аманатха хыянат болсакъ, уллу гюнах алырбыз башыбызгъа. Уллу дин билими да болгъан, бай ана тилибизни да зикирледе, суратлау чыгъармаларында, назмуларында кёргюзе билген Джырчы Исмайылны анасына этген джыры бла бошайбыз ана тилге аталгъан бериуюбюзню. «Апсаты» ансамбль джырлайды. Ата деген минг таугъа мингенлей, ана деген дарыдан кийгенлей, кюнюм батды, джарлы анам ёлгенлей. Ой, джулдуз атлы, балдан татлы, ой, анам. Ата деген накъут-налмас къалады. Ана деген джанынга джан салады. Ол джашауну бир насыплы табады. Ой, джулдуз атлы, балдан татлы, ой, анам. 9 айны ау тюбюнде кёлтюрдюнг. Къайын ата, къайын ана къолунда кече-кюн да кёзет этген джолунда. Ой, джулдуз атлы, балдан татлы, ой, анам. Отха иймей, суугъа иймей сакъладынг. Юй кёгюрчюн къанатларын къакъгъанча, беллау айтсанг, сени айтхан сёзлеринг, ой, джан къылычдан кюн таякъла къакъгъанча. Кёк Памирден кёлек кёмчек этгенинг, мен азирден къаптал этип кийдирдинг, эркелете хар адамгъа сюйдюрдюнг. Ой, джулдуз атлы, балдан татлы, ой, анам. Бешигимде тебрете эдинг сен мени. Къулагъымда зынгырлары зынгырдай, къууанч эте ары-бери чайкъала. Ой, беллау айтсанг, беллауунга тынгылай. Адамладан орта бойлу алаша. Хар адамгъа сени халинг джараша, къантха, суугъа тёнерлигинг тамаша. Ой, джулдуз атлы, балдан татлы, ой, анам. Къайда къалды берекетинг, малларынг? Ишлей-ишлей талчыкъмагъан санларынг, джюнлю джибек этген алтын къолларынг. Ой, джулдуз атлы, балдан татлы, ой, анам. Кеч ёмюрюм бир къарангы тёбеди. Кюн ёмюрюм джюзюп баргъан кемеди. Ёлюм деген хар адамгъа тёреди. Ой, джулдуз атлы, балдан татлы, ой, анам. Халкёчланы Хасанны айтханны андан арысына аллыбыз бериуледе тынгыларыкъсыз. Эсен болугъуз.